Sadia umurmu? Ompu si Lamria do immu? Ompu Lamria. Sadia ma umurmu? Saonari 90. 90. Baru baen ho mangetong i. Jadi anggo pe allekmu? Nga mate jera. Boasa, na iporjat ho do? Ndang na ipongkik ho. Jadi, waduh, asal ma mengkel hita. Molo mengkel ho nga be, tamba ma ganjang ni umur. Jadi molo ro panjou ni Tuhan i nga rade roham? Boha dalanna? Tu surgo nang tu api naroko? Terserah. Hah? Terserah kepada Tuhan. I do. Ndang adong be aha, hansit ni roham tu edam ma si Janggola, ndang adong be anggo. Molo sogo roham be tu edam, ndang adong ingananmu i surgo. Ba ndang i. I toru do ho sotongkin na Tuhan Jesus annon. Ho. Ai ho so masian tongko do edam sotongkin annon i. Tu api naroko do ho sotongkin annon, daong. Terserah boti do. Nga dame roham, ndang adong be masi Janggola roham dohot edam. Ni? Nga siap. Apalagi tong olo ndang boi. Jadi nga rade roham be. Nga rade roham. Molo ro pandao ni bolon do. Taon do songon i ah. Santabi do lae, maaf do da. Anggo angkangku nuaeng na maluluhon au. Kasara sumurang ma. Jadi? Bayangkon. Jadi boha ma manarita? Jadi, hona pe ma songon on. Jadi, ba ndang boi aha be. Ba jadi hudokkon do. Mate ma ho ningku do ya. Boasa? Ndang boi tong, ndang boi la roha da ba. Jadi laho dope ho tu balian, tu dia do ho laho? Laho aha do ma kegiatanmu sehari-hari? Laho dope ho tu balian? Laho dope ho tu balian? Hah? Hamu pe laho tu balian be anggo palbandar. Molo naung manopot tolu dope ho? Daong. Daong be ate. Boasa? Molo naung na mabalu ndang olo ho. Olo topot. Boasa? Nggak mau. Nggak mau, kenapa?